Медицина ӗҫченӗсем професси уявне паллӑ турӗҫ. Календарьпе вӑл ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗнче. Республикӑри сывлӑх сыхлавӗнче тӑракансем маларах вырӑс драма театрӗнче пухӑнчӗҫ. Унта тухтӑрсем ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнипе пӗрлех нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакансене чысларӗҫ. Пухӑннисене уявпа Алла Салаева вице-премьер тата сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов саламларӗҫ. Пилӗк тухтӑр Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ врачӗ хисеплӗ ята тивӗҫрӗ. Вӑл шутра Вӑрмар район тӗп больницинче 28 ҫул шӑл тухтӑрӗнче, 21 ҫул стоматологи уйрӑмӗн заведующинче ӗҫлекен Алевтина Семенова. Пирӗн професси ҫынсене илем кӳрмелли. Эпир ҫынсене хитре кӑмӑл, йӑл-кулу паратпӑр, ҫынсен шӑлӗсене сывататпӑр. Пирӗн больницӑна пӗрмаях пациентсем килеҫҫӗ. Эпӗ хамӑн профессине питӗ-питӗ юрататӑп. Ҫынсене сыватмалли ман мӗн пӗчӗкренех пулнӑ. Ку мана питӗ хавхалантарчӗ. Ку наградӑна мана хамӑн коллектив пулӑшнипе, хамӑр тӗп больница пулӑшнипе ҫак наградӑна эпӗ тивӗҫлӗ пултӑм. Малашне те питӗ хӑватлӑрах та, вӑйлӑрах та ӗҫлетпӗр. Пирӗн стоматологине маларах та ҫӗнӗрех те ҫӗнӗрех те развивать тума пулӑшатпӑр, пӗтӗм вӑй хуратпӑр. Тухтӑрсене тӗрлӗ номинацире чысларӗҫ. Хирургсем хушшинче чи лайӑххи ята Гузель Айзетулова тивӗҫрӗ. Вӑл республикӑри вӑрҫӑ ветеранӗсен клиника госпиталӗнче 13 ҫул ӗҫлет. Гузель Рафаиловна виҫҫӗмӗш сыпӑкри врач. Тӑватӑ ҫулта чухнех хирург пулассине пӗлнӗ тет. Эпӗ паян чи лайӑх тухтӑр хирурги профилӗнче ята тивӗҫрӗм. Вӑл мана тата малалла кайма хавхалантарать. Эпӗ хамӑн профессине питӗ юрататӑп. Уяв сцени ҫине ҫавӑн пекех Муркаш районӗнчи Сыпайкассинчи фельдшерпа акушер пунктӗнче тӑрӑшакан Алина Ефимова тухма тивӗҫ пулчӗ. Ҫак ӗҫре эпӗ пилӗкмӗш ҫул ӗнтӗ. Ҫак ӗҫ мана питӗ хавхалантарать, ӗҫе хистесех тӑрать. Ӗҫӗ мана килӗшет. Паллах, йывӑрлӑхӗсем те пур, анчах та ӑна пӗрле ӗҫлесе тивӗҫтерме май пур. Ултӑ ял манӑн пурӗ пӗрле. 429 ҫынна пӑхса тӑратӑп. Унтан ман 68 ача, ҫулталӑкчен ачасем ман иккен. Йывӑр чирпе ман выртакансем паянхи куна ултӑ ҫын, кашнин патне кашни кун утатпӑр. Кашни ҫулах пурин те, ачасен те, пысӑккисен те диспансеризаци программи пур. Ҫавӑнпа та сывлӑх пирӗн пурлӑх, пурне те ыйтатӑп, ҫак программӑпа кашни ҫул вӑхӑтра поликлиникӑсене пырса е врачсен амбулаторине пырса диспансеризацие тухмашкӑн. Республикӑра земство тухтӑрӗ тата фельдшер программӑсем ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланаҫҫӗ. Вӗсем ялсенчи кадр ыйтӑвне татса пама тивӗҫ. Ҫавӑн пекех технологисем аталаннипе медицина пулӑшӑвӗ памалли майсем анлӑланса пыраҫҫӗ. Чӑваш Енре иккӗмӗш ҫул санавиаци ӗҫлет. Халӗ Улатӑрпа Шупашкар хулисенче вертолет валли хушма лаптӑксем тӑваҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Владимир Синдеев.